dargestellt, als konnte er den Platz Gottes nehmen. Tout au moins devenir l'égal de Dieu. Im gleichen Niveau wie Gott zu werden. Mais personne ne peut égaler Dieu. Aber keiner kann nie wie Gott, keiner kann wie Gott werden. Et à cause de ça, Dieu l'a puni sévèrement. Und deswegen hat Gott ihn ganz schwer bestraft. Il l'a jeté sur la terre. Er hat ihn auf die Erde hinaufgeworfen. Et de Lucifer, il est devenu Satan. Und der Lucifer ist Satan geworden. Et dans sa rébellion, il a entraîné avec lui des milliers, des milliards d'anges. Und in seiner Rebellion hat sie viele andere Engel trainiert. Ce qu'on appelle les anges déchus. Was man abgefallene Engel nennt. Et ce sont ceux qu'on appelle les démons aujourd'hui. Und das ist, was man als Dämon heute bezeichnet. Ce sont ceux qui peuplent l'enfer. L'enfer. Das sind diejenigen, die in der Hölle. Genau. Mais en fait, ils sont dans le second ciel. Aber die sind in der zweiten Himmel. Parce que l'enfer n'existe pas encore réellement. Weil der Hölle existiert in der Realität noch nicht. L'enfer, ce sera l'étang de feu et de soufre. Die Hölle wird eine Zeit des Leidens. Mais ça sera après le jugement des nations. Aber das wird kommen nach der Gericht. Pour l'instant, c'est ce qu'on appelle le séjour des morts. Was wir auch nennen, ja, der Todesreich. Mais les démons, ils circulent dans le second ciel. Aber die Dämonen, die bewegen sich in der zweiten Himmel. Ja. Et ils viennent troubler les êtres humains. Und die kommen den Menschen durcheinander zu machen. Ils viennent même les posséder. Und die werden auch besessen. Ja. Ils viennent rentrer dans leur corps. Die kommen in den Körper der Menschen rein. Ja. Ou bien ils viennent leur mettre des pensées mauvaises. Oder die machen schlechte Gedanken, falsche Gedanken in den Kopf. C'est pour ça que l'homme pêche, parce qu'il écoute les pensées de son âme. Deswegen sündigt der Mensch, weil er hört immer die Gedanken seiner Seele. Et les démons, ils sont avec des grosses seringues, là, ils injectent des mauvaises pensées dans nos cerveaux. Und die Engel, die haben so diese große Syringe, ja, und die geben immer falsche Gedanken in den Gehirn der Menschen. Ce sont des médecins de malédiction. Das sind Ärzte vom Pech. Comme les médecins nazis pendant la guerre. Wie die Nazi-Ärzte während des Krieges. Ils utilisaient les êtres humains pour faire des mauvaises choses avec. Die haben Menschen benutzt, um schlechte Sachen zu machen. Parce que c'était des hommes possédés par Satan. Weil das sind Leute, die besessen worden. Enfin, par les démons. Die waren besessen von Dämonen. Donc, voici ce qui est dit. Hier steht, was ist gesagt. Je reviens au jardin d'Éden. Ich komme zurück zum Garten Eden. Mais tous ces détails sont importants à connaître. Und diese Details sind sehr wichtig zu verstehen, zu kennen. Donc, une fois que l'homme a péché, einmal als der Mensch gesündigt hat, par la femme, durch die Frau, et comme je disais, c'est l'homme qui est responsable en fait. Wie ich vorhin gesagt hatte, ist es der Mensch, der die Verantwortung getragen hat. La Bible dit que l'homme et la femme se sont trouvés nus l'un devant l'autre. Die Bibel sagt, dass der Mann und die Frau, die haben sich, die wurden nackt, also die wurden nackt, ja. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent et ils connurent qu'ils étaient nus. Und die Augen von den beiden ist geöffnet und die erkannten, dass sie nackt waren. Mais cette nudité, en fait, c'est le résultat de la désobéissance. Aber dieser nackt bedeutet, das ist das Resultat der Ungehorsamkeit. Au début, ils étaient nus, naturellement. Am Anfang war ich nackt, natürlich. Et c'était normal. Aber das war normal. Il n'y avait pas de mauvaise pensée à ce sujet. Es gab keine schlechten Gedanken zu diesem Thema. Mais dès lors qu'ils ont désobéi à Dieu, aber als die gesündigt haben oder ungehorsam waren, il y a eu une coupure radicale qui s'est faite. Es gab eine radikale Trennung, die stattgefunden hat. Ils étaient nus devant Dieu, le Créateur. Die waren nackt vor Gott, der Schöpfer. C'est-à-dire qu'ils étaient désarmés. Das heißt, die wurden entarmt. Ils étaient démunis. Die waren ohne Schutz. Ils ne savaient même pas quoi répondre devant Dieu qui disait: Où es-tu, Adam? Où es-tu? Je te cherche partout. Die wussten auch nicht, wie die ihm antworten sollten, wenn Gott gefragt hat: Adam, wo bist du? Et Adam ne pouvait pas répondre.
Der Adam konnte nicht mehr antworten. Il était paralysé par la peur. Er war so unbeweglich. Ja. Er war gelähmt von Angst. Il s'est caché Er hat sich versteckt, parce qu'il avait honte. weil er irgendwie er hat sich geschämt. Il avait honte de sa nudité. Er hat sich vor seiner Nacktheit geschämt, Parce qu'il avait conscience de ce qu'il avait fait. weil er hat dieses Bewusstsein von das, was er gemacht hat. Et quand Dieu lui a demandé qu'as-tu fait, Als Gott gefragt hat, was hast du gemacht? il a commencé par accuser la femme. Er hat angefangen, die Frau zu verklagen. Et la femme, quand Dieu lui a demandé qu'as-tu fait, Und als Gott die Frau gefragt hat, was hast du gemacht? la femme a accusé le serpent. Und die Frau hat die Schlange verklagt. On est tous un peu comme ça. Und wir sind immer so. C'est pas moi, c'est lui. Das ist nicht mir, es ist nicht ich, das ist derjenige, der andere. On se déresponsabilise. Wir lassen uns die Verantwortung, wir schreiben weg von uns diese Verantwortung. Alors comment Dieu a répondu à ça? Und wie hat Gott darauf geantwortet? Dieu a sanctionné. Gott hat gerichtet. Et il dit, je mettrai inimitié entre toi et la femme. Und er sagte, ich werde Feindheit zwischen dir und der Frau machen. Entre ta postérité Zwischen deinem Erfolg et sa postérité. und ihrer Erfolg. Elle t'écrasera la tête Sie wird zerschmettern. Genau. et tu lui blesseras le talon. Sie wird deinen Kopf zerschmettern und du wirst sie, der Talon, das ist unten, der Füße, auch verletzen. On retrouve cette même image dans Apocalypse chapitre 12. Wir lesen dieses noch in der Offenbarung Kapitel 12. Apocalypse chapitre 12 qui parle aussi d'une femme. In Offenbarung 12 spricht man auch von einer Frau. Je lis. Und ich lese. Un grand signe parut dans le ciel. Une femme enveloppée du soleil, la lune sous ses pieds et une couronne de 12 étoiles sur sa tête. Elle était enceinte et elle criait, étant en travail et dans les douleurs de l'enfantement. Offenbarung 12. Et qu'est-ce que Dieu a dit à la femme? Und was hat Gott zu der Frau gesagt? Il lui a dit, tu enfanteras dans la douleur. Du wirst ein Kind mit Schmerzen gebären. Et il y a une image très forte de cette femme qui souffre. Es gibt ein Image, ein Bild von dieser Frau, ganz starkes Bild. Et l'image de Ève, la première femme, Und dieses Bild von Eve, die erste Frau, comme je disais tout à l'heure, c'est l'image d'Israël. und wie ich vorhin gesagt hatte, das ist ein Bild von Israel. Israël qui a enfanté le Messie, Und Israel, die das Messias gebet, mais qui l'a enfanté dans la douleur. aber die den Messias in Schmerzen gebet. Tout ça, c'est le fruit du péché. All das sind die Früchte der Sünde. Et Israël souffre encore aujourd'hui dans les douleurs de l'enfantement, Und Israel leidet immer heute von den Schmerzen der Geburt, parce que Israël attend le Messie. weil der Israel wartet immer noch auf das Messias. Et ça fait des siècles que Israël souffre de l'enfantement. Und das sind Hunderten von Jahren, Tausende von Jahren. Und Israel leidet immer noch von dieser Geburt. Israël souffre de la persécution. Israel leidet vom Gericht. Pourquoi je parle d'Israël? Warum spreche ich von Israel? Parce que Israël est au cœur des événements de la fin. Weil Israel steht im Herzen von diesen Ereignissen der Endzeit. Israël fait partie du plan des derniers jours. Der Israel gehört zum Plan von den letzten Tagen. Israël, c'est l'horloge du monde. Die Seite, die Uhr. Für die Welt. Ach so, die Uhr. Ja, okay. Genau. Israël, c'est un tout petit pays. Israel ist so ein kleines Land. C'est presque le plus petit pays du monde. Vielleicht das kleinste Land in der Welt.
Mais pourquoi Dieu a choisi ce pays-là? Warum hat Gott dieses Land ausgewählt? Pourquoi Dieu n'a pas choisi l'Allemagne, Warum hat Gott nicht Deutschland ausgewählt? l'Angleterre, Oder England ou les États-Unis? oder die USA? Non, Dieu a choisi Israël. Nein, aber hat Gott Israel ausgewählt. C'est son pays chéri. Das ist sein Land, Schatz. C'est la prunelle de ses yeux. Das ist das Erste in seinen Augen. Parce que c'est de là que sortira le Messie, Weil aus Israel kommt das Messias, qui est déjà sorti une première fois, der schon zum ersten Mal erschienen hat, puisqu'il est né en Palestine. weil in Palästina geboren Mais wurde. lorsqu'il reviendra à la fin des temps, Aber wenn zurückkommt in der Endzeit, il viendra à Jérusalem. wird zu Jerusalem kommen. Et Jérusalem, c'est la capitale d'Israël. Und Jerusalem ist die Hauptstadt Israels. Jésus dit à la femme samaritaine, Und Jesus sagt zu der Frau, en Jean chapitre 4, in Johannes Kapitel 4, verset 24, Vers 24, le salut vient des Juifs. die Rettung kommt von den Juden. Le salut vient des Juifs, ça veut dire que Israël a une place privilégiée dans le plan de Dieu. Die Rettung kommt von den Juden. Das heißt, Israel hat so einen kostbaren Platz im Plan Gottes. Mais on ne peut pas expliquer ce que c'est que les temps de la fin, l'eschatologie, si on ne comprend pas l'histoire d'Israël. Wir können nicht vom Ende der Zeit sprechen, von Eschatologie sprechen, Eschatologie, wenn wir nicht von Israel sprechen. Parce que tout va venir vers Israël pour essayer de détruire Israël. Weil alles wird nach Israel kommen, Israel zu zerstören. Toutes les nations du monde vont se donner la main pour venir détruire Israël. Alle Länder der Welt werden Hand in Hand kommen, Israel zu zerstören. L'Iran, Der Iran, l'Irak, Irak, la Turquie, die Türkei, la Syrie, Syrien, tous les pays du monde arabe, alle diese Länder in der arabischen Welt l'Europe, und Europa, l'Allemagne, Deutschland, la France, Frankreich, la Grande-Bretagne, Großbritannien, les États-Unis, pendant que c'est l'Europe, mais les États-Unis aussi. ist nicht in Europa, aber auch die USA. Tous les pays vont se liguer contre Israël. Alle diese Länder werden aufstehen gegen Israel. Actuellement, vous connaissez l'ONU, Wir kennen heute das ONU, Organisation des Nations Unies. das ist die Organisation der Vereinten Nationen. On va en parler demain, c'est très important. Wir werden auch darüber morgen sprechen, das ist ganz wichtig. Parce que l'ONU veut absolument voter un pays pour la Palestine. Weil die ONU will auf jeden Fall ein Land wählen, für die Palästinenser. L'ONU veut créer un État palestinien. Die wollen eine Stadt, ein Land Palästinien erschaffen. Mais ils veulent faire ça en volant la terre d'Israël. Aber die wollen so was machen, dadurch, dass die das Land von Israel geklaut haben. L'ONU est contre Israël. L'ONU ist gegen Israel. L'ONU fait tout pour éliminer Israël. Und l'ONU macht alles, Israel zu eliminieren. Et les nations du monde créent des embargos contre Israël. Und viele Nationen der Welt, die schaffen Embargos gegen Israel. On accuse Israël de tuer des Palestiniens. Man verklagt Israel, dass die Palästinenser getötet haben. Mais on oublie de dire que c'est la Palestine les Palestiniens qui attaquent Israël en premier. Man vergisst zu sagen, dass es die Palästinenser, die Israeliten attackieren. Et Israël se défend. Und die Israeliten, die verteidigen sich einfach. Ils ont une toute petite bande de terre. Die haben so ein kleines Streifen vom Land. Et on veut les jeter dans la mer. Und die wollen die ins Meer alles hinwerfen. Le monde entier est contre Israël. Und die ganze Welt ist gegen Israel. Pour la simple raison Für die einfache Gründe, que Israël est dans le plan de Dieu pour les temps de la fin. dass Israel im Plan Gottes steht für die Endzeit. Parce que c'est d'Israël que sortira le Messie pour la deuxième fois. Weil durch aus Israel wird der Messias zum zweiten Mal kommen. C'est très profond, Das ist ganz tiefe Sache, c'est très sérieux. aber auch sehr, sehr seriös. Il faut qu'on comprenne ces choses. Wir sollen richtig verstehen diese Sache. Parce que si vous lisez les journaux, Weil wenn wir die Nachrichten lesen, si vous regardez BFM TV, wenn wir gucken,
Und wenn Nachrichten gucken, ja, ils vous disent tout le contraire. die sagen was anders gegen die Ils disent que c'est Israël qui attaque la bande de Gaza, Die sagen, dass es ist Israel, die dieses Gazastreifen attackieren. que la terre d'Israël ne lui appartient pas, Dass das Land Israel gehört nicht zu Israel. qu'ils veulent partager Jérusalem, une part pour les Palestiniens, une part pour les Juifs. Dass die Jerusalem teilen in zwei Teilen wollen. Einmal ein Teil für die Palästinenser und ein Teil für die Juden. Mais en réalité, Jérusalem est sous le contrôle des Arabes. Aber in der Wahrheit, in der Realität, Israel ist unter Jérusalem. Ja, Jerusalem ist unter Sous le contrôle des Arabes. Le Waqf. Genau, unter der Kontrolle der was? Le Waqf, c'est la police arabe. Okay. Es ist unter Kontrolle der Polizei, der arabischen Polizei. C'est eux qui contrôlent Jérusalem dans sa totalité. Die arabische Polizei kontrolliert Jerusalem, das ganze Jerusalem. Ils contrôlent la mosquée Al-Aqsa, ils contrôlent toute l'esplanade du temple, c'est pour eux. Die kontrollieren die Moskees, die Moschees, ja, und die ganze Platz der Stadt, ja. Demain, on parlera du troisième temple qui va être bientôt. Und morgen werden wir von der dritten Zeit sprechen, die auch vom dritten Tempel sprechen. Ce troisième temple, il est nécessaire qu'il soit construit. Dieser dritte Tempel, der sehr notwendig ist, das gebaut sein soll. Et on verra pourquoi demain. Und wir werden auch morgen verstehen, warum. Donc le péché a contaminé le monde entier. Das heißt, die Sünde hat die ganze Welt kontaminiert. Depuis l'origine. Seit dem Anfang. Il y a eu un premier grand criminel dans l'histoire. Es gab ein erster groß Un criminel, un meurtrier. Ja, Mörder, ja. Il s'appelait Caïn. Der hieß Kain. C'était un fils de Adam et Ève. Der war ein Sohn von Adam und Eva. Vous voyez que le péché avait déjà commis des graves choses. Das heißt, der hat schon ganz schlechte Sachen gemacht mit der Sünde. Ja. Et le péché a continué jusqu'à Noé. Und der Sünde ging immer fort. Der Sünde ging immer fort bis zur Noahzeit. On nous montre que jusqu'à Noé, le péché était à un tel comble. Wir sehen, dass zur Noahzeit die Sünde war groß. Ja. Que Dieu voulait détruire la terre. So groß, dass Gott die Welt zerstören wollte. Dieu voulait détruire l'humanité tout entière. Gott wollte die ganze Menschheit zerstören. Au point même que des anges déchus, des démons, Die abgefallenen Engel, ja, es gab abgefallene Engel. dans Genèse chapitre 6, In 1. Mose Kapitel 6 sont venus s'unir avec des filles des hommes. die sind gekommen und die haben sich geeinigt mit der Sünde der Menschheit, der Menschen. Des démons sont venus s'accoupler avec des femmes humaines. Die Dämonen sind gekommen und die sind zusammengelebt, ja, genau. Genau, Geschlechtsverkehr mit den Frauen der Menschen. Et c'était des unions illégitimes. Das war ungelaubte Zusammensein. Ça a formé des races impures. Aus diesem Zusammensein kamen unheile Kinder. Des êtres dégénérés. Ja, Menschen, die schlechte Menschen geworden. On les appelle les Néphilim. Man nennt sich die Nephilim. Et ça a donné des géants. Und die haben große, ja, gigantische Leute. Peut-être ce soir, je vais chercher sur internet des photos, parce qu'on a retrouvé des restes, des ossements de ces personnes qui avaient plus de 3 mètres, 4 mètres de haut. Ich habe auch im Internet gesehen, weil wir schon Knochen von diesen Leuten, die auch so 4 Meter, 3, 4 Meter. Des crânes qui sont gros comme ça. Knochen, die so groß sind. Des os qui sont énormes. Riesige Knochen. Mais ce n'est pas des histoires. Das sind nicht nur Geschichten. Ils ont réellement vécu ces gens-là. Die haben in der Realität gelebt in dieser Zeit. Je vais chercher ce soir, je vais vous montrer Ich werde noch schauen. des savants même on dit on n'a jamais vu ça. Und die Wissenschaftler haben selber gesagt, wir haben sowas noch nie gesehen. Ce sont des monstres. Die sind Monster. Eh bien, ce sont des gens qui sont nés de ces unions
entre des démons et des femmes. Und das sind Leute, die aus dieser Zusammensein zwischen Dämonen und die Frauen, die aus dem Zusammensein entstanden sind. C'est pour montrer jusqu'à quel point la corruption avait envahi le monde. Das ist zu zeigen, auf welchem Niveau die Korruption die Welt genommen hat oder beeinflusst hat. Et à cause de ça, Dieu voulait tout détruire. Même, il s'est repenti même d'avoir créé l'homme. Und wegen das, Gott wollte alles zerstören, deswegen Gott hat auch selber bereut, warum der Mensch geschaffen hat. Il s'est dit, mais quelle drôle d'idée j'ai eu de créer cette espèce de... Er hat gesagt, was für eine große Idee hatte ich gehabt. Voilà tous les problèmes qui me créent aujourd'hui. Guck mal, welche Probleme die jetzt heute... Dieu en avait marre de l'humanité. Gott hatte genug von den Menschen. On va parler maintenant, ça va être la deuxième diapositive, s'il te plaît. Wir werden zum nächsten. Este Nummer 1. Je vais vous parler de quelque chose d'assez extraordinaire. Ich werde von was Außergewöhnliches sprechen. C'est l'histoire de la tour de Babel. Das ist die Geschichte des Turms Babels. C'est Genèse chapitre 11. Das ist in 1. Mose Kapitel 11. On va peut-être voir la photo d'abord. Nummer 2. Genèse chapitre 11. 1. Mose Kapitel 11. Der Turm von Babel. Wie heißt das Licht? Licht aus ist. Baisse. Voilà, c'est en haut alors. Vas-y. Parce que... Là, c'est celle-là. Ah, c'était la numéro 1. Voilà, c'est bon. Voilà, ça, bon, c'est une image, hein, c'est une représentation. Voilà, la tour de Babel. Das ist der Turm Babels. Vous voyez qu'elle n'est pas finie en haut. Man sieht, das ist nicht zu Ende. Elle a été commencée, mais elle n'a pas été terminée. Man hat angefangen, aber man hat nicht zu Ende gebaut. C'est une image, hein, c'est pas comme ça qu'elle était vraiment, on ne sait pas. Das ist nur ein Bild, das ist nicht die wahren. Maintenant, je vais vous montrer une autre photo. Ich zeige noch ein anderes Bild. Reviens maintenant. Le Parlement européen. Non, avant. On ne va pas programmer. Voilà, ça. Vous allez me dire s'il y a une ressemblance. Regardez ce que c'est. Qu'est-ce que c'est? Was ist das? C'est le Parlement européen. Das ist das Europäische Parlament À Bruxelles. in Brüssel. Regardez comment c'est construit. Guck mal, wie das gebaut ist. C'est pas fini en haut. Das ist auch nicht zu Ende gebaut. Drôle, hein? Il y a une ressemblance étrange entre les deux. Es ist merkwürdige Ähnlichkeit zwischen den beiden. Et c'est voulu. Aber das ist so gewollt. Parce que nous vivons dans la nouvelle Babel. Weil wir in dem neuen Babel leben. Babel, ça veut dire dispersion, ça veut dire désordre. Babel, die heißt Durcheinander. Ça veut dire confusion. Die heißt Durcheinander. Notre Europe actuelle, elle vit dans la confusion totale. Unser Europa heute lebt in ein Durcheinander. Es ist Durcheinander. Et c'est ce que nous raconte Genèse chapitre 11. Und das ist, was wir in 1. Mose 11, Kapitel 11 lesen. Voilà. Toute la terre avait une seule langue et les mêmes mots. Comme ils étaient partis de l'Orient, ils trouvèrent une plaine au pays de Shinéar et ils y habitèrent. Ils se dirent l'un à l'autre: allons, faisons des briques et cuisons-les au feu. Et la brique leur servit de pierre et le bitume leur servit de ciment. Ils dirent encore: allons, bâtissons-nous une ville et une tour.
dont le sommet touche au ciel, et faisons-nous un nom, afin que nous ne soyons pas dispersés sur la face de toute la terre. 1. Mose Kapitel 11. Die Menschen hatten damals alle noch dieselbe Sprache und den gleichen Wortschatz. Als sie nach Osten zogen, fanden sie eine Ebene im Land Shinar und ließen sich dort nieder. Sie sagten zueinander: Los, wir machen Ziegel aus Lehm und brennen sie zu Stein. Die Ziegel wollten sie aus Bausteinen verwenden und Asphalt aus Brot. Dann sagten sie: Los, bauen wir eine Stadt und einen Turm, der bis an den Himmel reicht. So werden wir uns einen Namen machen und verhindern, dass wir uns über die ganze Erde zerstreuen. C'est bon. Donc, Also, bis 4 habe ich gelesen. en fait, les hommes ont voulu faire comme Satan avait fait au début. Eigentlich hatten die Menschen auch, die wollten genauso machen, wie Satan am Anfang gemacht hat. Ils voulaient se placer à la même hauteur que Dieu. Die wollten sich zum gleichen Niveau stellen wie Gott. Ils ont commencé à construire cette tour ridicule Die haben angefangen, diese komische Turm zu bauen. et ils pensaient qu'ils allaient atteindre jusqu'au ciel. Und die dachten, dass die bis zum Himmel reichen werden mit diesem Turm. Et leur but c'était de rester ensemble, Und ihr Ziel war nur, zusammen zu leben, de rester unis, in Einheit zusammen zu sein. de ne faire qu'un seul peuple, Und nur ein einziges Volk zu sein, une seule nation, eine einzige Nation, une seule langue. eine einzige Sprache. Alors que qu'est-ce que Dieu a dit à Adam et Ève au Aber début? was hat Gott am Anfang zu Adam und Eva gesagt? Il leur a dit multipliez-vous, Er hat gesagt, vermehrt euch, remplissez la terre, für die ganze Erde, assujettissez-la, c'est-à-dire dominez sur elle. und dominieren die ganze Erde. Ça veut dire éparpillez-vous, le monde vous appartient, la terre vous appartient. Verteilt euch, das Land, die Erde gehört euch. Or, qu'est-ce que ces gens-là voulaient faire? Ils voulaient rester unis. Aber diese Leute, was wollten die machen? Die wollten immer gemeinsam, vereint. Ils refusaient absolument de se disperser. Die wollten sich nicht verteilen, die haben so verneint. Et donc, à cause de ça, ils étaient en rébellion contre Dieu. Aus diesem Grund haben die eine Rebellion gegen Gott gestellt. C'est pour ça que Dieu est descendu. Deswegen Gott ist gekommen. Il les a dispersés. Gott hat die zerstreut. Ils ne comprenaient plus, ils se comprenaient plus les uns les autres. Die haben miteinander nicht mehr verstanden. C'est pour ça qu'aujourd'hui on parle allemand, on parle grec, on parle italien, on parle polonais, tout ça. Deswegen sprechen wir heute welche Sprache? Polnisch, Französisch, Englisch. Mais Dieu est très intelligent. Aber Gott ist sehr weise. Il sait bien que si on parle tous le même langage, on va faire les mêmes bêtises. Ja, der weiß, dass wenn wir alle die gleiche Sprache sprechen, werden wir die gleichen Fehler machen. Tandis que là, par exemple, tu peux m'insulter, je ne vais pas comprendre ce que tu dis. Ich kann auch dich so beleidigen auf einer Sprache und du wirst nicht verstehen. Donc ce peuple était en désobéissance totale contre Dieu. Dieses Volk war in voller Ungehorsamkeit Gott gegenüber. Et ce peuple était dirigé par un seul homme. Und dieses Volk wurde geleitet durch einen einzigen Mensch. C'est exactement ce qui va se passer dans la fin des temps. Und das ist genau das, was in den Endzeiten passieren wird. Tous les peuples, toutes les nations voudront être rassemblées en un seul peuple. Alle Nationen werden immer zusammenkommen wollen, vereinen wollen, zu einem Volk. Avec une même idéologie, Mit einer gleichen Idee, une même pensée, mit gleichen Gedanken, une même économie, gleichen Wirtschaft, une même politique, mit gleicher Politik une même monnaie und eine gleiche Währung et surtout une même religion. und auch vor allem eine gleiche Religion. Mais ça, on va en parler en détail demain. Je vous Wir promets. werden alles noch morgen in Detail sprechen. Et cet homme qui voulait tout gouverner tout seul, Und dieser Mensch, der alles alleine regieren wollte, c'est l'image de l'antéchrist, das ist das Bild des Antichristus. de l'antichrist. Das Bild des Antichrist. Étant contre Dieu, il était contre Christ. Der forcément. ist gegen Gott, der ist gegen Christus. Cet homme, il s'appelait Nimrod. Dieser Mensch heißt Nimrod. Tu peux nous mettre Un moment. Hein? Un moment. Un moment.
C'est pas grave. Nimrod. Nimrod. On dit qu'il était un vaillant chasseur devant l'Éternel. Man sagt, der war